1 2 3 4 re ga sa sa re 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 ga sa sa pa ma ga re ga sa sa ni sa pa ma ga re sa ni re sa ni da pa ma da ni sa ni da pa ma ga re ga sa sa ni sa pa ma ga re ga sa re ni sa re ga ma pa ga re pa ma pa da pa ma da pa ma pa re sa re ga re ma ga re sa sa ni pa da pa ma pa da ni sa da ni da pa ma ga ma pa da ni sa आजा सांझ हुई